Berikut adalah beberapa fakta menarik tentang orang yang batuk. 1. Batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh. Tubuh menggunakan batuk untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir, kuman, debu, atau benda asing. Batuk bisa jadi tanda penyakit. Batuk dapat menandakan berbagai kondisi seperti infeksi saluran napas atas, flu pilek, asma, TBC, COVID-19, alergi, asam lambung naik. Ada dua jenis utama batuk. Batuk kering, tidak berdahak, seringkali karena iritasi atau infeksi virus. Batuk berdahak, menghasilkan lendir, biasanya akibat infeksi bakteri atau peradangan. 4. Bisa menular. Batuk yang disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri bisa menyebar melalui droplet percikan air liur saat batuk. Bisa berlangsung lama, akut 3 minggu, subakut 3-8 minggu, kronis 8 minggu, perlu pemeriksaan lebih lanjut. 6. Batuk bisa dipicu oleh lingkungan. Asap rokok, polusi, udara kering, atau